Tere õhtust! On esmaspäev, 18. oktoober. Te vaatate Tallinna uudiseid. Kohalike omavalitsuste valimistulemused on kokku loetud. Räägime sellest nüüd lähemalt. Üle Eesti käis hääletamas 587379 inimest. Tallinnas võitis ülekaalukalt Keskerakond, kus 79. Tallinna volikogu kohast saadi 38. Selle mandaadiga Keskerakond ainuvõimu ei saavutanud. Kõige rohkem hääli sai Tallinna praegune linnapea Mihhail Kõlvart, kes teenis kokku 27737 häält. Kohalikel valimistel osales 54,7% valijatest, mis on kõrgem kui eelmiste valimiste ajal. Tallinnas olid kõige aktiivsemad valijad Nõmmekad ning ka Pirita elanikud. Reformierakond võitis kesklinnas ja Nõmmel ning ülejäänud linnaosades oli võidukas Keskerakond. Esmakordset ajaloos võitis Keskerakond ka Pirital. Kampaaniaperiood oli pingeline kõigile kandidaatidele, kes tänavakampaaniatel inimesi valima kutsusid. Mul on ainult kaks kampaaniakogemust, eelmised Riigikogu valimised ja nüüd esimesed kohaliku omavalitsuse valimised. Ja telgis olles oli kuidagi olukord palju sõbralikum, palju vähem oli pahandamist kui enne Riigikogu valimisi, nii et valijad kuidagi kohalike teemade osas on osavõtlikumad. Kõige rohkem hääl üle Tallinna sai praegune linnapea Mihhail Kõlvart, kes teenis kokku 27737 häält. Häälte magnetiks kujunes kohe linnapea järgi ka Mustamäe linnaosa vanem Lauri Laats, kes teenis kokku 8466 häält. Ma arvan seda, et see on hinnang kindlasti selle tööle, mis me oleme oma meeskonnaga 4 aasta jooksul Mustamäel teinud. Mustamäe on kindlasti saanud uue hingamise. Need samad prioriteedid ja eesmärgid, mis me oleme seadnud, et meil teenused peaks olema valdavalt ikkagi kõik käe jala ulatuses. Lõplikud tulemused kujunesid võidukaks Keskerakonnale, mis sai Tallinnas 79. volikogu kohast 38. Nende lähim konkurent Reformierakond sai 15 kohta. Ainuvõimu oleks Keskerakonnale toonud 40 kohta. Täna toimub häälte teistkordne ülelugemine, kuid olulisi muutusi see kaasa ei too. Korduslugemine algas meil täna hommiku kell 10 ja see on kulgenud täiesti plaanipäraselt. Alustasime esimest ringkondadega Pirita ja Lasnamäe ning need on ka lõpetatud ja hetkel loetakse Mustamäe hääli. Eks mingisuguseid väiksemaid korrektuure tuleb, aga midagi suurt ei ole. Milliseks kujuneb järgmine Tallinna võim ning kes suudavad tingimustes kokku leppida ja moodustavad koalitsiooni on veel küsimärgi all. Kui te peaksite saama võimu läbirääkimiste juurde, millised oleks sellised 2-3 programmi osa, millest te kindlasti ei ole nõus taganema? Üks kõige tähtsamaid seisukohti meie jaoks on, et laste haridustee, mis hakkab ju lasteaeda, saaks eesti keeles olema. Sellepärast, et just nimelt lasteaiast inimene omandab ju keele teatud alused ja ega see ei tähenda, et mitte keegi, mitte kusagil ei saa võtta ära emakeelt, aga elus edasi minekuks ja õppida heades kõrgkoolides ja nii edasi, selleks on vaja riigikeele oskus. Oma võidukõnes sõnas Mihhail Kõlvart, et õiglane on, kui erakonnad, kes enne valimisi andsid signaali, et Keskerakonna peab võimult tõukama, saaksid võimaluse kokku panna koalitsioon. Tänaseks on teada, et nii-öelda kambakat Keskerakonna vastu siiski teha ei taheta. Edasine sõltub juba Keskerakonna otsustest. Et siin vahepeal oli ju selline nagu mõte või ettepanek, eks ole, et need teised erakonnad, kes volikogus on, võiksid koos moodustada sellise Keskerakonna vastase koalitsiooni. No sellele me ütlesime täna hommikul selgelt ei, et seda ei tule. See oleks selgelt olnud maailmavaateliselt väga keeruline või väärtuseliselt väga keeruline valik sotsiaaldemokraatide jaoks, kui mitte öelda võib-olla karmimalt, et võimatu valik. Ja teiseks ka see, et ikkagi valimistulemused, et selles koalitsioonis oleks osalenud siis 5 erakonda ja neil oleks olnud 2-hääleline enamus volikogus, et me nagu ei näe, et niimoodi saab teha tõhuse linnavalitsuse, mis tõesti suudab teha tööd, suudab teha otsuseid. Ja nüüd on meil stuudios Tallinna linnapea Mihhail Kõlvart. Tere! Tere! No valimised on nüüd läbi ja iga minut tuleb uusi uudiseid ja nagu me just ka sotsidelt kuulsime, siis Keskerakonnal tuleb nüüd hakata võimukõnelise pidama. Kuidas te kirjeldaksite tänast poliitilist õhkkonda? Tõepoolest olukord muutub väga kiiresti, sest veel mõni päev tagasi kõik erakonnad kuulutasid välja ja pidevalt seda ka kordasid, et peamiseks probleemiks Tallinna linnas on Keskerakond ja nende eesmärk on Keskerakonna kukutamine.
Ja praegu, kui tegelikult valija andis ka selleks mandaati ja me andsime ka signaali, et see peakski olema esimene ring, et kõik erakonnad peavadki oma vahel kokku leppima, et just neid muutusi läbi viia ja enda lubadusi siis ellu viia, tuleb välja, et ikkagi on teised plaanid. Aga meie vastutusest loomulikult ei loobu ja me ei soovi ka mänge mängida, et kui tõepoolest otsus või olukord on praegu selline, et ikkagi nad oma vahel kokku leppida ei saa, siis loomulikult me oleme valmis seda initsiatiivi võtma. Mida sa palju räägitud Keskerakonna ainuvalitsuse lõpp Tallinna linnale tähendab? No, suuremas plaanis elu läheb edasi ja kõik need lubadused, mis meie poolt on antud ja kõik projektid, mis on algatatud, peavad edasi minema. Ja me loodame selleks ka leida partneri, et kõik need suured asjad alates Tallinna haiglast ja lõpetades linnahalliga peavad olema ikkagi lõpuni viidud. Ennustusi on tehtud palju ja meie andmetel on ka esimesed läbirääkimised juba alustatud. Kas me võime nüüd küsida, kas Keskerakonnal on plaanis alustada Reformierakonnaga läbirääkimisi? Teil on muidugi huvitavad andmed, sest tegelikult veel täna hommikul, kui ma andsin intervjuusi, siis ma ütlesin, et nüüd meie kolleegidel on võimalus seda koalitsiooni kokku panna. Aga tõepoolest päeva jooksul hakkasid tulema signaalid, et erakonnad ei ole valmis seda tegema. Võib-olla veel arvatud üks või kaks erakonda. Ja meie nii kiiresti enda seisukohti ei muuda. Et võib-olla meie kolleegid on natuke painlikumad ja tõepoolest kiiremini. Ja saavad neid seisukohti muuta, meil selline võimekus puudub. Ja me lähtusime sellest seisukohast, mis oli välja kuulutatud juba tegelikult enne valimisi. Ma arvan, et juba kuu aega enne valimisi, et kui niimoodi juhtub, siis palun kolleegid tehke ära. Ja kui tänaseks on kolleegide seisukoht muutunud, siis meie ei ole veel valmis läbirääkimisi pidama, sest kõigepealt peab kujunema meie seisukoht ja meie ettepanek. Aga kui kolleegid hakkama ei saa või soovi seda teha, kas te olete mõelnud, kes võiks olla esimene, kellega te sooviksite rääkida? Noh, kujutage endale ette, et seda signaalina saavad meedia kaudu. Et tõepoolest me ei ole veel omavahel seda teemat arutanud, see on, nagu te saate aru, ikkagi väga tõsine otsus ja me ei soovi seda teha turutingimustel. Kindlasti me ei hakka korraldama paralleelselt läbirääkimisi, kindlasti me ei hakka kauplema ja ei hakka sellest intriigi looma. Me soovime, et see protsess oleks konkreetne ja soliidne. Aga enne seda peab tõepoolest kujundama enda positsiooni ja sellega välja tulla. Kui linna valitsemine läheb jagamisele, kas on juba mõeldud, millise valdkonna abilinnapea kohad välja jagatakse? Jah, no, kuna me pole veel läbirääkimise alustanud ja isegi partneri valinud, siis nii kaugele me kindlasti ei ole jõudnud. Aga jah, see on ka üks teema, mida koalitsioonipartnerid peavad oma vahel kokku leppima, et kuidas moodustada uue linnavalitsuse koosseisu ja kuidas ka kohti jagada. Ja seda küsimust tuleb lahendada. Millised oleksid punktid läbirääkimistes, millest teie kindlasti ei taganeks enda programmis? No, tegelikult kõik need suured asjad, mis on juba käivitatud, nagu ma ütlesin, Tallinna haigla, linnahall, linna juhtimissüsteemi reform, aga ka meie lubadused nagu pensioni lisa suurendamine,
ja ka uue toetusmeetme rakendamine õpilaste toetuse 1. septembriks. Et me kindlasti soovime leida partneri, kellega koos me saame neid lubadusi ellu viia. Aga loomulikult me saame aru, et peavad olema kompromissid ja loomulikult ka partner peab olema huvitatud ja peab saama võimalusega enda lubadusi ellu viia. Suur aitäh tulemast! Aitäh! Nüüd aga jätkame vaktsineerimisuudistega. Nädalaga on vaktsineeritud tallinlaste arv tõusnud 0,51%. Vaktsineerimispunktide teenusepakkujate hinnangul oli huvi vaktsineerimise vastu eriti suur just nädalavahetusel. Et vaktsineerimise kulgu veelgi tõsta, avataks 4 linnaosas vaktsineerimistelgid. Kui alles eile sai siin selle telgi juures valimishääli anda, siis alates kolmapäevast seab end siin sisse vaktsineerimispunkt. Vaktsineerida saab lasta end üle linna 4 vaktsineerimistelgis, Haaberstis, Kesklinnas, Nõmmel ja Põhja-Tallinnas. Vaktsineerimistelgid on avatud 20.–26. Oktoobrini. Eesmärgiks on vaktsineerimise tempot veelgi tõsta. Mis oleks teie poolne ettepanek, et kuidas Tallinna linnas vaktsineerimistempot tõsta? No mis te arvata, ega neid käekõrval ei saa ju inimesi viia sinna, eks ole ju? See inimene peab ise nii teadlik olema, et ta oskab otsustada. Ega siis ei saa ju neid väevõimuga viia. Lihtsalt 1000 krooni kätte ja... Usute, et see aitaks? 1000 peale võib-olla inimesed liiguksid, jah. Ma arvan, et ei peagi tõstma selle pärast, et iga üks peab aru saama ja vastutama oma tervise eest. Nädalavahetus näitas, et inimeste huvi vaktsiini vastu tõuseb. Haigekassa hinnangul võib põhjus olla nõustamisteenuste pakkumises, mida esmakordselt pilotiseeriti, kuid ka hirmus nakatumise ees. Kas te olete mures ka, et nii vähe inimesi vaktsineeritud on? Kui see haigus nii kiiresti jälle levib, et kõik terve linn on varsti täis ja kõik on kinni karantiinis ja loomulikult olen mures. Ei ole mures millegi pärast. Mul ei ole sellist hirmu ja eks hirmust toitub ka meie haigus. Alates kolmapäevast saavad kõik soovijad vaktsineerimise ja vaktsiinide alast nõu ning vaktsineerida üle linna 4 avatud vaktsineerimistelgis. Ja nüüd on aeg üle vaadata 3 päeva ilmaprognoos Tallinnas. Õõlvastu teisipäev on selge või vähese pilvisusega sajuta ilm. Puhub loodetuul 4-10, ööhakul puhanguti 14 meetrit sekundis. Hommikuks nõrgeneb. Õhutemperatuur on 0-+3 kraadi. Päeval on vähese ja vahelduva pilvisusega sajuta ilm. Puhub murdliku suunaga tuul 1-6 meetrit sekundis. Pärast lõunal tugevneb veidi. Õhutemperatuur on 4-6 kraadi. Kolmapäeva öösel pilvisus tiheneb. Pärast keskööd hakkab sadama vihma, algul tuleb sekkaga lurtsi. Õhutemperatuur on 1-4 kraadi. Päev on pilves, aeg-ajalt sajab vihma. Õhutemperatuur on 3-5, õhtupoolikul tõuseb 10 kraadi ümbrusesse. Õõlvastu 4 päev on valdavalt pilves ilm, aeg-ajalt sajab vihma. Puhub edelatuul 8-13, puhanguti 18 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 9-11 kraadi. Ennelõuna on muutliku pilvisusega üksiku vihmahooga ilm. Puhub edelatuul 8-13, puhanguti 18 meetrit sekundis. Pärast lõunal pilvisus tiheneb ja õhtul jõuab tihe vihmasadu. Tuul lühiajaliselt nõrgeneb, õhtul pöördub lõunakaarde ja taas tugevneb. Õhutemperatuur on 11-13 kraadi. Sellega Tallinna uudised tänaseks lõpetavad. Kohtume taas homme ikka samal ajal. Ilusat õhtu jätku!